El día de hoy vamos a hablar acerca de la valoración abdominal. El primer paso es la observación. En este caso vamos a revisar la anatomía del paciente, vamos a revisar si su abdomen está bien delimitado y también debemos ver la cicatriz umbilical. Segundo paso, palpación. Entonces vamos a dividir el abdomen en 4 cuadrantes divididos por la línea media sagital y la parte media superior de la cicatriz umbilical. Tenemos el cuadrante superior derecho e izquierdo y debemos tener en cuenta empezar a palpar donde no le duele al paciente. Y la palpación debe ir de acuerdo a las manecillas del reloj. El paso que vamos a seguir es la percusión. Dividimos en 4 cuadrantes, 2 superiores y 2 inferiores. Debo empezar a hacer la percusión donde no le duele al paciente. En el cuadrante superior derecho encontramos matidez debido a que se encuentra el hígado. En el cuadrante izquierdo también encontramos matidez y en los cuadrantes inferiores timpanismo. El siguiente paso es la auscultación. Nuevamente dividimos en 4 cuadrantes y debemos identificar que no hayan ruidos anormales, como por ejemplo si encontramos un ruido timpánico en el hígado, significa que hay anormalidades. Ya con esto finalizamos la valoración abdominal. Gracias.